Awe mainta nos tin un actividad di open water swim, specialmente pa nos atletanan di Special Olympic. Y e parti importante ta cu nos tin hobennan atleta tambe cu no ta, laga bisa, parti di Special Olympic ainda, pero nan ta di EOZ School, Pro, e seccion Pro na SGB y tambe e hobennan di Watapana School cu ta atletanan special tambe. Anto asina ta nos a invita nan pa asina forma parti di e famia di Special Olympic Boneiru. Y awe nos tin nos di tres edicion di Open Water Swim. Nos a dicidi di cambia sitio di prome nos tabata tin 2 aña na Parke Tului. E aña aki nos a opta pa bini na e sitio di Cocos Beach cu ta un sitio hopi ideal. Caminda cu pa futuro binidero nos lo sigui organisa nos actividadnan di landamento aki bou nan. Esaki ta mas bien un training tambe pa e atletanan cu ta bay den exterior? Esei ta sigur sigur pasobra mirando nos a caba e aña aki di bay e World Games ta na Los Angeles, anto un di e reglanan di Special Olympic International ta cu bo mester keda activo cu bo atletanan durante di aña na bo isla mes of bo ta sali cu nan bay cualke otro destinacion cu bo haña invitacion p'e. Pero asina nos a opta tog pa e aña aki den luna di october pa di tres bia nos keda activo cu nos atletanan. No e grupo cu ta landa so pero tin nan cu ta activo cu bolas y atletismo. Anto nos ta trece tur hunto. Asina e grupo ta bira mas grandi. Bo por mira hunto cu mi kina nan ta entusiasma, nan ta preparando. Nan a caba haci dos heat caba. Y e parti cu nos ta bay haci awor, nos ta bay haci e lange afstand. Anto esey ta e meta tambe tras di e actividad. Cu e open water swim ta distancia largo cu nan ta landa di un kilometer di mei. Pero nos no ta bai un kilometer di mei ku nan, nos ta bai gewoon 300 meter. Anto pa asina nos sera e aktividat aki rato ku nan premiashon pa nos klausurá e dia. Aparte di e aktividat di awe, nan a train ku regularidat si tambe? Si, nos programanan ta kore di djarason, djamars, djarason i djaweps durante siman. Ke men di nan ta train djamars tin e parti di landamentu, nan ta train Djarason tin e parti di atletismo y djaweps tin e parti di bolas. Asina nos ta train cu nan un bes pa siman. Ya, ta ora cu tin competencianan internacional manera su nos bay lazo, anto nos ta haci e intensidad di train nan 12 ora pa siman. Pero en principio nan ta train un bes pa siman y awe nan a echt mustra kico nan a haci durante di siman, no. Con a bay cu e competencianan di landamento awe? Bon. Si, mi a perde un, e siguiente otro mi a cuminsa, mi a cabi gana uno. Dus a bai bon si, dus e dia djawe ta dushi si. Bo a train duro pa esaki? Si, pasobra e barriga tambe ta los un bechi muchu grandi, dus mi tin train kondishon pa e bin bek si. Si. Anto kon bo a premira e kompetensia awe ku lo bo bai gana? Wel, e prome mi lo spera ku mi lo gana, pero mi ta bai pa gana, pero mi bin kon gezellig, anto pa mi mes bon den den aktividat ku den deporte kinan, dus ta bon si, si asina. Oke, esaki ta mas bien un training pa ora bo bai den eksterior e ori. Si, danki.